اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا. Nikmat nyang ka geujok jai that-that. Lagèe neupeugah lé Abu bunoe na ureueng gasien that ka meungadu bak Rasulullah, "Lôn gasien putra rahmat na bak lôn." Lam kitab Aqidatun Najin, dalam kitab Darussamin, meutuléh, rahmat Allah nyang geujok keu geutanyoe na paih meunyoe geupeubloe hai tabloe. Oksigen geutanyoe pribadi nyang geubri lé Allah mandum saban, siuroe simalam geubri nafah 124 ribèe goe. Kiban taneuk bayeue? 124 ribèe boh nafah tatarek siuroe simalam. Na neubileueng kami? Na patéh? Meunyo hana patéh bileueng. Man pajan neubileueng? Eunteuk. Nyan inoe pajan tarumpok bileueng dan tapeugah nyan. Man kiban cara tabileueng eunteuk deungoe? Bèk éh mandum, ladôm bileueng, ladôm éh. Meunyo hana trok, tapike lom eunteuk. Berarti nyan salah ata geutuléh lam kitab nyan. Hana mungken salah. Nyan rahmat, nyan nikmat nyang ka geujok lé Allah. Óh lheueh nyan teungoh uroe kiamat, meunyoe teukeudi hana iman teuh, hana beutôi tauhid teuh, han lewat ateueh tutoe siratal mustaqim. Sigohlom trok lam syeuruga, payah ék tutoe ilèe. Meunyoe hana meuturi ngon Nabi Muhammad, kengkeueng teutrok ateueh tutoe nyan. Nyang keujeuet payah tameuseulaweuet. Beujai seulaweuet tanyoe. Laén hana teudoh bala, kon keu Rasulullah pih seulaweuet nyan, tapeugah tajok keu Nabi, tapi hakikat geupulang keu geutanyoe. Ladôm geupulang inoe donya, ladôm geupulang uroe kiamat. Nyan jeuet keu bajèe singoh anti api. Seulaweuet uroe nyoe na ka teubu. Jadi bèk tapeuteh-peuteh tanyoe ata ureueng peugah meutatune ureueng dan peugah. Hanjeuet meuseulaweuet, hanjeuet nyoe, hanjeuet jih, sampai bak gampông Teureuga taikat. Tapi bèk, hanjeuet brôk-brôk akai. Até tameuseulaweuet, taniet, "Ya Allah, neubri, ya Allah, bri hidayah, neubri hidayah keu umat Nabi Muhammad nyan." Nyang meunan taniet nyan. Sabab geuteurimong. Meunyoe kareuna tanyoe nyoe syarat mandum hanjeuet dawa-dawa, hanjeuet bagi-bagi. Di saat geutanyoe takalon umat Nabi Muhammad ka dalam salah, maka seyogianya geutanyoe tabri pertolongan. Kiban pertolongan, paling kureueng tameudoa lah. Bèk tèk tulak laju-laju leubeh jiôh. Meunan aturan. I raja geupeugah, "Bèk kama abéh ngon donya nyoe. Lôn raja, tapi ilôn hana bulo lôn keu hareuta. Ureueng bulo keu hareuta han seulamat di inoe lam donya." Maka jangan pernah bermain hati dengan harta. Kecewa. Kecewa, biet-biet kecewa. Óh lheueh nyan watèe trok keudeh, óh watèe ka taneuk jak, nyan geupareksa iman lom. Trok ateueh tutoe siratal mustaqim, geupareksa iman. Sama dengan tauhid inoe mé keudeh. Belajar tauhid yang benar. Sampai kita paham, sampai kita mengerti. Setelah kita belajar, hasil ilmu tauhid nyoe apa? Takut kepada Allah. Tanpa ada rasa takut kepada Allah, kita tak akan pernah selamat. Geuyue peuyue droe keu Allah. Meunan cit nyan ata nyang na dalam rukun iman. I donya berlaku, maté berlaku, óh trok uroe kiamat mantong berlaku. Ata nyang na dalam Islam, inoe payah peubuet, ideh lam kubu payah tapeutupat, silapeh. Óh lheueh nyan keusimpulan uroe kiamat ideh singoh. Ateueh tutoe siratal mustaqim, geutanyong lom seumayang nyoe, meulapeh-lapeh geupareksa lé Allah. Seumoga nyoe geutanyoe nyang ka geupuroh lé Allah dalam kawan ureueng beuet, nyoe keu nyoe ureueng göt. Hana göt pat laén. Meunyoe na göt pat laén, peuleumah ka kujak lôn. Oi, peugah lé ureueng putéh beuet mat. Nyata beuet nyang jeuet keu ureueng bangai. Berarti Abu ka geupeugah teumpat bangai. Habéh teuh bangai ureueng tu. Na bangai ngku. Nyan haba nyang cukup salah, haba orang munafik yang ingin menghancurkan Islam. Jangan katakan, bèk meunan-meunan. Hana göt. Meunyoe hana ileumèe kiban cara taneuk mudeb ileumèe agama tan, maka kita akan hancur. Hancur di dunia, nyan hancur singoh uroe kiamat. Hana tamè sapeue keudeh, nyang na tamè amai teuh. Belajar dan terus belajar hingga mendapatkan